Is mis Shannon ó Custín fáilte go dtí Leabhragán Mór. An dras seo ba mé Caithfidh Flann seo an Ceann versus an Cloigeann le donnacht Rúise. Fáilte an leabhar in 1966 agus is uairscéal anna. Bhí mé glas nó bhí mé daoil sular bhuair mé ach ó luath is a thosa mé á léamh, bhí mé ansása leis agus bhugan scéal ará go handtappaí agus bhí mé gurí níos mó agus níos mó a léamh. Is airtear ann scéal faoi cinál James Bond Éirinn. An duine is tábhaití sa scéal sin é Flann, agus is é Flann ceannasaí heagraíochta rúnda cinál ghníomhaireacht slándála in Éirinn darb An Corp. Agus is heagraíocht anna bheogaí ní leabhannach séisir duine san heagraíocht. Tá Ceann sin é Flann, tá crí sin í Daoine agus sin tá cethar géig is gníomhairí rúnda iad. Agus is airtear táirliú sa scéal ná go mbeidh cruinniú in Éirinn idir Uachtarán SAM agus Uachtarán Rúise. Ach tá duine éigean na géirí rud éigean na dhéanamh fad is a bheidh siad bualadh le chéile. Agus tosaíonn Flann ag fálam ag chur eolas cattá ag tarlú, cad é comhcheilg. Agus caiir sé dul chuig rómh na hiodála, caiir sé dul go dtí an rank, agus bíonn sé taistil in Éirinn freisin chun tuilleadh eolas, tuilleadh feisnéis seo áil chun an comhcheilg a úscailt agus chun na druchmharta a chosc. Is scéal anna agus haolón go bhfuil bhí scanán anna scanán de chuinál James Bond i dhéanamh. Bhí sé go maith fiú a méile ach bear lomsa dar nó go sé in Gaeilge. Agus fiú cé gur fáilte in 1966 tá scéal anna nua aimseartha agus tá sé díreach mar haolófa scanán James Bond. Tá gníomhairí rúnda ann, tá sé ag taistil, tarlaíonn actorí beagnach gacha le lá, bíonn daoine maratha feithar eolas ar bhealaí éagsúla, ní fios cé go díreach atá ag obair do cén tír nó cén drom, bíonn clasaíocht ar siúil. Tá sé anna agus is málam an bailach ar scríomh donnacht Rúise an leabhar, bhí sé anna. Dá na scéal tá trí leabhar is sra. Seo é an dara ceann an tríú ceann. Thosaigh sé le sláinte an domhan, an sin tá Ceann versus Cloigeann, agus a ceann eile ar an darb an slándáil. Agus beidir gur cheart an trí chéan a léamh le chéile, ach fuair se an ceann seo. Agus nuair léithí mé na leabhar eile, ba mé an léirmheas ceart cruinne dhéanamh ar an trí leabhar le chéile. Ach is leabhar anna agus is mór an trúin nar tugad leabhar mar seo do fáistí daltaí manscoile seachas leabhar ar nós peig. Mar sílim go dat nóg sé seo go mór leis na daoine go háirithe buachalaí. Mar uaireanta tá sé muid ar bhuachalaí nach míonn bheith ag léamh có beidir minic is bhíon cailíní ag léamh. Ach dá rud ag go raibh leabhar achtraíochta ar nó seo á léamh ag buachalaí i manscoil an Éirinn. Sílim go dat nóg sé go mór le. Mar sin má tá sé bríomh a leabhar le nó tá sé bheith siopa leabhar a lámh agus feiceann sibh an leabhar seo. An Ceann versus Cloigeann le donnacht Rúise. Mullam go mór é cheannach agus é léamh. Scéal anna ar fad agus taitnóí an sprí agus an glúiseacht agus an lús a scéal go mór libh agus na hatrií a tharlaíonn. Tá rud amháin áfach nach maithlam ach beidir gur rinneach den gnó chun chur le charachtar an duine seo Flann. Is airde ann ná tá sé beáiníonn maslach faoi bhaná agus deireann sé rudaí a churn cinál druchmheas inúil. Tá sé beáiníonn seanósach ar bhealach. Ní léise gom an é sin meoin an údar nó go ndearna donnacht Rúise é seo den gnó, mar bhí sé géirí chur le gur duine ar nós James Bond bhíonn. Is má leis bheith go mór le mná, is má leis bheith ag bualadh leathair le mná, ach níl mór an massa aige ar bhaná. Nílim cinnte. Híl méid beidir nach gur gá leis sa scéal. Is é rud beag go bháin nar hathadlam. Ach den chuid is mó is leabhar anna seo agus bhrála mé eáil mar scanán. So sin é go dtíon céad ó eile, is mis Shannon agus seo é Leabhragán Mór.